nieve, Arturo. No, no. La ratita caminando sobre hielo. Se cree que está en la luna. Ella no se da cuenta que está en la tierra. Hay que hacer el angelito en el piso. Mira los carritos como están cubiertos arriba. Pobrecito. Está muy frío. En Yurica también está frío. Las tuberías están tapadas en la casa. Tremendo problema. ¿Sí? Sí. No, Víctor está mirando, pero no pasa el agua. Debemos ver. Parece que está muy frío abajo